Hello family members, aji bi ahishe. Moikhan pongchishe spot te. Malis kuribole ase sabi. Aji tu iman vlog tu bhal nohobo tu. Ene randomly loi ase. Sabi. Baba Himdo bi ase. Kokai Kumjiwa bi ase. Tai dujon ki ki discuss kuri ase najane. Sabi to. Aro Kokai Kumjiwa laga maiki tu etu ase. Mem sap. Sabi na, bishi bhal howa para pani bi ani dise na. Apni laga naam bi Birila ase to. Tai laga naam bi Birila. Tai tu sabole ekdum Britannia biscuit nishina ase. Sabi. Bacha hi ase. Dura moi para phuni hi koi. Aro etu sabi na, Miss Birila. Tai laga mota tu etu ase, Kokai Kumjiwa. Aro Baba Himdo para malis kuri ase tai ke. Aro tai bi sabi na. To kinika ase, ajikali to improvement to kinika? Bishi improve hoise, Isor ke bishi thanks di ase. Tai ekla para berabo parise. Hoi, iman bhal para berai ase. Thank you, Lord. Sabi na. Thank you, Jesus. Baba Himdo bi ketia atu bishi serious para gana bi kore. Isor bhat jani jai. Aro bhat bhat hoi jai. To biswas ase, aro bi etu para bi bishi bhal hobo koi kena. Sabi, Birila ase de tai laga naam, Miss Birila. Improve ase de, viewers khan. Mem, thank you so much. Mem Birila. Viewers khan. Mem. Aro kiba koi dibi na. Moi la wai. Asap laga channel de inika subscribe nokuri kena thaka khan, please, murum para tai ke bi, tai la channel bi subscribe kuri dibi de, support kuri thakibi. Thank you. So, thank you de, apni bi de. So, etu ase. Sabi, Kokai Kumjiwa. Sabi. Hi, apna sob ke Happy Good Friday. Tai tu na, etia tu bishi bhal ase. Aro mon bi bhal ase. Moi hosa koi ase, mission kam tu bishi kuri diye tai. Enika stroke patient ase hoile bi. Mon tu bishi khola kholi ase. Moi bhabi thaki, pastor khan hi bishi bhal hobo na ki, missionary khan hi mon tu bishi bhal hobo na ki thakisile. Giving te bishi bhal ase tai. Real Christian ase tai. Aro Baba Himdo bi ekdom sabi. Malis kura de, tai para malis kura tu ekdom bhal. Aro hawa pani bishi mili ase tai dujon. Aji kali tu berai ase Kokai Kumjiwa bi. To, aji laga vlog tu randomly vlog ase. Eni achanak kuri ase. To family members, apni khan para bi keep on support through your prayer de koi kena etu bi janai dia ase. To.